Aallaqqaammut sakkortulaartumik inuussutaqisuariarnikuuvunga. Isumaqataannginnama. Qeqqata Kommuniani meeqqerivimmiittuutitaqarneq 10 procentimik akitsussaaq. Tamanna angajoqqaat meeqqerivimmiittuutillit sakkortuumik isornartorsiorpaat. Soorunami ulluinnarni inuunitsinni sunniuteqalaarnissaa takorloorsinnaareerpara. Inuugujoq, novembarip ulluisa naggataani Qanorooq. Qanoruullu naalluinnalernerani aqagumiit juulliara ilanngullugu KNR meeqqanut inersimasunullu qanoq ammartagaqartitsisanersoq paasisaqarfigiumaarparput, isiginnaarluarisi. Juullip nalaani angalasussat eqqissiallassinnaalerput. Air Greenlandimi aamma timmisartuni sulisut kattuffiat FPU isumaqatigiissuteqarmata suliumajunnaarnissamik aarlerisaaruteqarneq taamaatinneqarpoq. Illuatungeriit Air Greenland aamma timmisartumi sulisut kattuffiat FPU saqisut akissarsiaat pillugit isumaqatigiissuteqarput. Timmisartuni saqisut aaqqiaginngittoqarnerani tallimanngorpamiit suliumajunnaarniarlutik ilimasaaruteqarlutik sapaatit akunnerata siuliani nalunaaruteqarput. Suliumajunnaarnissarli isumaqatigiissuteqartoqareersorlu maanna atorunnaarsinneqarpoq. Air Greenland FPU-lu saqisut akissarsiaat pillugit ukiuni sisamani tullerni atuuttussamik isumaqatigiissuteqarput. Pitsaasumik angusaqaratta nuannaarutigaara, FPU-mi siulittaasup tullia Anders Mørch Jensen oqarpoq. Imalu Air Greenlandimi sulisoqarnermut ingerlatsisoq Mads B. Christensen oqarpoq. Piffissami sivisuumi suliffimmik kajuminnartumik unammillersinnaasumillu pilersitsinissatta maanna ukkatarilersinnaanissaa nuannaarutigaara. Timmisartumi sulisut sullisaat arnanit angutinillu immikkut atorneqartartut 2023-mi assigiissaartinneqalissasut illuatungeriit isumaqatigiissummik nutarsaanermi immikkut ittumik aamma isumaqatigiissutigaat. Qeqqata Kommuniani meeqqerivimmiittuutitaqarneq 10 procentimik akitsussaaq. Kommunimmi sippuilluni aningaasanik atuisoqarsimammat kommunalbestyrelsi sipaarniartariaqalerpoq. Ilaatigut meeqqerivinnut qaammammut akiliutit akitsorneqassasut aalajangiisoqarluni. Tamanna angajoqqaat meeqqerivimmiittuutillit sakkortuumik isornartorsiorpaat. Maria Lyberth Hagiussen. Maria Lyberth Hagiussen marlunnik ulluunerani paaqqinnittarfiinniittartunik qitornaqarpoq. Qaammammullu meeqqerivimmut 1500 koruuninik akiliisarluni. Meeqqerivimmiittuuteqarnerlu akitsorpat 1650 koruuninik qaammammut akiliisalissaaq. Soorunami ulluinnarni inuunitsinni sunniuteqalaarnissaa takorloorsinnaareerpara. Anna Maliannguaq Dahl aamma meeqqerivimmiittuuteqarpoq, taannalu qaammammut 100 koruuninik akiliinerusalissalluni. Aallaqqaammut sakkortulaartumik inuussutaqisuariarnikuuvunga. Isumaqataannginnama. Akuerisinnaannginnakku meeqqeriveqarfinninngaanniit aningaasanik matussusiiniartoqarpoq. Qeqqata Kommuniani meeqqerivimmiittuuteqarneq kommuninut allanut sanilliullugu akikinneruvoq. Akisunerpaamimmi meeqqamut ataatsimut qaammammut 1000 koruuneqarpoq. Qatanngutaasumullu qaammammut 500 koruuneqarluni. Kommuneqatitsinnut allanut naleqqiulluta meeqqerivinni akikinnerpaagaluarpugut. Taavalu nammineerlunga meeqqakka, nammineerluta meeqqagut soorunami akisussaaffigigatsigit aningaasartuutaat tamaavisa isumagisussaareerpagut. Taamaakkaluartoq qaammatip ingerlanerani aningaasartuuterpassuit qaffakkaluttuinnartut eqqarsaatigalugit eqqarsaariarnartorujussuuvoq. Uanga meeqqerivimmiittuutinnik qaammammut 1000 koruunimik akiliisarpunga. Imatut isumaqarpoq qaammammut 100 koruuninik akiliisalissuugut. Akiliisartuusugut qaffasinnerusumik akikinnerusumillu akiliisartut eqqugaassuugut akiliisussanngorpugut. Matussusiiniarmata. Maria Lyberth Hagiussen ilinniartitsisutut atorfeqarpoq. Aappaalu ilinniartuulluni. Naak atorfeqaraluarluni meeqqeriviit qaammammut 10 procentimik akitsortussaanerat inuuniarnerannut malunniutaassasoq oqaatigaa. Aningaasartuutit annertupput, ilinniartumik aappaqarlunga. Qaammammut siaqartuuneralu peqqutigalugu tapiissutinik tamaginnik itigarnikuugatta assorujussuaq sunniuteqarpoq tussaassaaq uagutsinnut. Isummissaguma 10 procent annertuvoq. Eqqarsaatigalugu qaammammut 100 kroniuvoq. Allanut immaqa soqutaanngikkaluarpoq kisianni akuerineqarsinnaagaluaq uannut eqqarsaatiginanga aamma allat angajoqqaarpassuit atugaat eqqarsaatigalugit akueriuminaappoq. Qeqqata Kommuniani atorfillit tamarmik periarfissaqarput akeqanngitsumik timigissarnissaminnut. Tamannalu Mariap apeqquserpaa. Ilumut kommunitta akilerniarneraa timikkut atugassarititat. Uanga isumaqarpunga Qeqqata Kommuniata aningaasaqarnermut pussiatsit qiviaqqittariaqaraat allaffissornikkut aningaasamik annertuunik atuinertik qiviaqqittariaqarpaat. Suliffeqarfippassuaateqarpoq Sisimiuni. Qanormita taakkua illorsuit sipaarniarneqarsinnaappat kalleruinneratigut kiassarnikkut assigiinngitsutigullu inunnut taamatut sipaarniaratik allatut sipaarniarsinnaagaluarput. Kommuninut allanut naleqqiulluta nalunngilara, qaammammut akiliuterput annikitsunnguusoq. Kisianni isumaqarpunga, nanngit meeqqerivinni nammineerlutik isumagineqartalernikuupput. Nerisassat tungaatigut qaffaateqarnikuupput aaqqiisoqarnissaa peqqutigalugu. Kisianni isumaqarpunga uanga taanna pingaarnersiueriaaseruna qaqeqqinneqartariaqartoq. Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen angajoqqaat meeqqerimmiittuutitallit isornartorsiutaannut akissuteqartinniarlugu attavigaarput. Angajoqqaat qisuariaataannut qanoq qisuariarnersoq siullermik aperaarput, imalu akivoq. Tassa soorunami paasisinnaakkutsoorparput, tassa sunaluunniit akitsorneqaraangat imaluunniit sipaarniarfigineqaraangat nuanninngisaannarpoq tamatsinnut, taamaammat paasisinnaakkutsoorparput. Kisianni eqqaamassavarput Qeqqata Kommuniani aningaasaqarnikkut ima ilungersunartigisumik inissisimavugut, allaat politikerit tassa partiit tamarmik ataatsimiititaliallu aappaagumut kissaatissatut nutaaq ataasinnguarluunniit akissaqartinnikuunngilarput, taamaammat allatut ajornartumik arlaatigut eqquisumik sipaarniuteqartariaqarsimavugut. Meeqqerivinnut qaammammut akitsuinikkut aningaasanik aallerfiginissaa ilumut pissusissamisoorpa? Tassa siullermik eqqaamassavarput meeqqerivinni akit immaqa ukiut qulit missaanni qaffanneqarnikuunngillat, taamaammat ilaatigut allatut ajornartumik tassani eqquisariaqarnerput aalajangiussimavarput, kisianni taassuma saniatigut pissakinnerusut sakkukinnerusumik eqqorneqarnissaat siunertaralutigu, minnerpaaffissatut isertitassatut killissaartitaasoq 100.000, 50.000 qaffapparput. Taamaalilluta 150.000 ataallugit akissarsiillit taakkua akiliisassanngillat ukiup nutaaminngaanniit ullumikkut 100.000 killiffiugaluartoq. Angajoqqaat ilaasa apeqquserpaat Qeqqata Kommuniani sulisut akeqanngitsumik timersorsinnaanissaat. Taanna aallerfigiinnarsinnaanngilisiuk? Meeqqerivinnut aningaasartuutitsinnut assersuunneqarsinnaanngillat sulisut timersortittarnerat, taanna aningaasat eqqarsaatigalugit nikingasorujussuupput. Tassa eqqaamassavarput meeqqeriviit ingerlanneqarnerannut 70 millioner missaa aningaasat atortarpagut, taavalu angajoqqaat akiliutaatigut 6 millioner missaa isertittarlutigit, taamaalilluta 60 millioner sinneqartut meeqqeriviit ingerlanneqarnerannut atortarpagut. Taava periarfissaqanngilaq allanik ujartuinissaq? Tassa assigiinngitsorpassuit eqqorpagut, taava eqqorneqartussani meeqqeriviit ilaapput, taamaasiunngikkutta allatigut immaqa sulisut soraarsinneqartariaqarsimassagaluarput imaluunniit sipaarniutit taakkua meeqqeriviit akiliutaasa saniatigut 17 millionit taakkua toqqarneqanngippata taava immaqa akileraarut qaffassimasariaqassagaluarparput, kisianni taamaasiornissarput kissaatiginngilarput. Atoqatigiinnissamut akuerseqqaartarnissaq pillugu inatsisissatut siunnersuut danskit inatsiseqarnermut ministeriata Mattias Tesfayep nunatsinni tusarniaassutigeqarnissaanut maajip qaammataani nassiuppaa. Atoqatigiinnissamullu akuerseqqaartarnissaq pillugu inatsit nutaaq Inatsisartuni maanna akuersissineqartoq ukiortaamiik atuutilissaaq. Atoqatigiinnissamut akuerseqqaartarnissaq pillugu inatsisitaap kingunerisassavaa inuit atoqatigiinniarlutik tamarmik erseqqissumik akuersaarsimanissaat qulakkeerneqartassammat. Taamaattoqarsimanngippat atoqatigiinneq pinngitsaaliinertut unnerluutigineqarsinnaalissaaq. Naalakkersuisut tamanna siunnersuutiginikuuaat Inatsiseqarnermullu Ataatsimiititaliap isumaliutissiissusia tapersersorlugu. Asii Chemnitz Narup Inatsiseqarnermut Ataatsimiititaliami ilaasortatut isumaliutissiissummik suliarinneqataasoq tusagassiuutinut naarami ilaatigut ima oqarpoq: Atoqatigiittarnermik maannamut isiginneriaatsip pisoqalisoorsimanera inatsisissami takuneqarsinnaalerpoq. Tassami manna tikillugu ilimagineqartaraluarpoq inuk atoqatigiinnissamut naaggaarluni oqarsimanngippat nilliasimanngippaluunniit taava nilliasimannginnera ingerlaannaq akuersisimaneratut naatsorsuutigineqartarluni naaksutigut allatigut taamatut iliorusunnani inuk takutitsisimagaluarpalluunniit. Atoqatigiinnissamut akuerseqqaartarnissaq pillugu inatsit Danmarkimi atuutilermat unnerluutigineqartut pisuutinneqartullu marloriaatinngorput. Amerleriarneranut pissutaasut assigiinngitsunik pissuteqarsinnaapput. Nunatsinni kommunit sisamat MitID-qalersitsisinnaanernut piginnaassutsimik pissarsinissartik suli utaqqivaat. Utoqqaat MitID-qalernissamut atuisinnaanermullu ajornartorsiuteqarnera pillugu kommunit taama akissuteqarput. Kommuneqarfik Sermersooq minillugu kommunit allat MitID-qalersitsisinnaanernut piginnaatitaaffimmik tunineqarnissaminnut suli utaqqipput. Sunarpakuluua nalivakka. Taamaammat utoqqaat MitID-qalernissaminnut ajornartorsiuteqartut atuisinnaanngitsullu ikiorneqarnissaminnut suli utaqqilaartariaqassapput. Qimik pinnguarissaq suup tungaaniittarneq. Utoqqaat MitID-mik pisarnissartik atuisinnaanerlu ajornartorsiutigigaat pillugu ippassaq ilanngutassiaqarpugut. MitID ujarpara. Stina Lundbladip MitID atussallugu iserfiginiarsaraa. Taava kisianni nalisarakku suaniinnassaq. Taava aajuna. Isertaatikka kisianni nalinngilakka, kisianni qanoq iserlunga nalivara. Utoqqaat MitID-mik atuisinnaanermut ajornartorsiuteqarnerat pillugu utoqqaat illersuisuat Inga Egede misissuisimasoq kommuninut aamma kajumissaarivoq. Taamaattumik tassa kommunit tuaviornerpaamik innuttaasunut sullississagunik taanna Nets aqqutigalugu udbyderitut pisinnaatitaaffik aanngippassuk innuttaasut utoqqaat avannaaniittut soorlu assersuutigiinnarlugu Kujataaniittut sineriammiittut ikiorneqarsinnaanngillat. Tassa paasisara kingulleq taamaappoq. Kommuneqarfik Sermersooq kisiartaalluni MitID-qalersitsisinnaanissaminut akuerisaavoq. Kommune Qeqertalik qaqugu akuerineqassanersoq suli nalunartoq aningaasaqarnermut pisortaa Nikolaj Højgaard KNR-imut oqarpoq. Kommune Kujalleq aamma suli utaqqisoq akuerisaanissarlu ilimanarsisoq allaffissornermut pisortaq Max Heilmann Larsen oqarpoq. Qeqqata Kommuniani suli aamma kinguaattooqallutik sulisoqarnermut pisortap Hans Christian Sverrep oqaatigaa. Avannaatalu Kommuniani nunaqarfippassuaqartumi nunaqarfimmiut kinaassutsimik uppernarsaataasa utaqqineqarnerat kinguaattoornermi pissutaasoq aningaasaqarnermut pisortaq Karl Kristian Kristoffersen allakkatigut KNR-imut akissuteqarpoq. Januaarip qiteqqunnerani, tassa 2023, Avannaata Kommunia MitID-qalersitsinissamut pisinnaatitaaffimmik pissarsisinnaassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Kommunit sinnerisa tamanna ersarissumik akisinnaanngilaat. Nunani allanit nutaarsiassat maanna saassavagut. Russit Ukrainemut sorsunnerminni aserukkatik namminneq akilissavaat, EU-kommissionip siulittaasua Ursula von der Leyen taama nalunaaruteqarpoq. Russia must also Ruslandip aserortikkani akilertariaqarpai. Ukrainemi ajoqusikkat 600 milliarder eurot missaannik naleqarnissaat missiliunneqarpoq. Ruslandip aningaasaatilissuartamilu oligarkit Ukrainemi aseruatitikkat suliarineqarneri akilissavaat. And we have the means to make Russia pay. Rusland Ukrainemi sorsunnermi ajoqusikkanik akiliisinnaanngippat aningaasarpassuit taakku ilaasa Ukrainep nunani killerni iligisaasa innuttaasuisa akileraaruteqartarneranit aningaasalersorneqartariaqarsinnaapput. Russilli aningaasaataat tigoqqusaanngitsut Ukrainemi sorsunnermi ajoqusikkanut taarsiiniarnermut atorneqarnissaat EU-p kissaatigaa. Ruslandip qitiusumik aningaaserivissuanit aningaasat 300 milliardit eurot imaluunniit 2200 milliardit koruunit sinnerlugit Ruslandimit tigoqqusaanngitsut pigalugit taassuma tikkuarpaa. Aningaasat taakku Ukrainemi aseruatitersimasut iluarsartuunnerinut atugassat affaasa missaraat. Hawaiimi innermik anitsisartoq Mauna Loa ukiuni 40-ngajanni uninngasutut issinnarluni laavamik aniatitsilerpoq. Qaqqaq innermik anitsisartoq nunarsuarmi annerpaasoq takuniarneqarluarpoq. Naallu politiit qanillattueqqusinatik ulapikkaluartut takornariat imaaginnavipput. Taakkununnga ilaapput aappariit Michelle aamma Gordon Brown. What was really exciting was when we got here. Sapaatip akunneri tallimat matuma siorna maangaratta pissanganaqaaq, nunami sajullattaavoq, pisoqarneralu inuit oqallisigaat. Ukiorpassuarni anisitsisimannginnammat maaniilluni nalissaqanngilaq. Aqagu aalassaagut, sulili qanillinerorusukkaluarparput, assut nuannerpoq. Up close and personal, and it's amazing. Takornariat alutorsartut Hawaiimi nunap inui aamma persuarsiorput. Upperisaami malillugu Mauna Loap laavamik anitsinerani innerup innermillu anitsisartut guutiat Pele uterpoq. Juullip qaammataata aallartinnissaanut aqaguinnanngorpoq. Decembarimilu ilisarnaataasartut ilagaat raatiukkut TV-kkullu meeqqanut inersimasunullu ammartakkanik aallakaatitsisarneq. Ukioq mannalu suut ammartagassanersut Qaannaruumiit paasiniarparput. Liam, ammartakkanut qilanaarpit? Ja. Isiginnaartassimaarpigit? Ja. Tassami Liamitulli meeqqat juullernissaanut qilanaartut raatiukkut atuffassissummik juullerpalaartumik ammartagaqartinneqassapput. Nalunaaqutaq 11.30. Aamma sivisunngitsumik atuffassissummik pissanganartumik, tassa Juaaka Lyberthip atuakkiaa Orpilissat nunarsuarmi kusanarnersaat. Ammartakkatut ilusilik aallakaatittassavarput. Ullumikkut ammartagaq atagu sunami tamakissavara. Raatiukkullu inersimasunut ullaakkut aallakaatinneqartartussamik ammartagaqassaaq. Ukiuni kingullerni inersimasunut ammartagaq nunatta nipaata iluaniittarpoq. Taamaammallu aamma nunatta nipaata ilusaa malikannertaramagu minutsialunnguanik sivisussuseqartarluni. Ukioq manna aamma taamaassooq. Nunatta nipaata aallartinnerata nalaaniittassaaq ammartagarput ukioq manna. Raatiukkummi inersimasunut ammartagaq aalajangersimasumik sammisaqarfiusassaaq juullerpalaartuullunilu. Tassa Pipaluk Lynge Rasmussen taanna arlalitsigut ilisimavarput avatangiisinik sorsuutiginnittartutut, soorlu plastik atornaveersaarsiuk imaluunniit akuutissartaqarpallaanngitsunik atuisa. Tamakkua tungaatigut ilisarisimavarput. Taassuma ammartagassarput suliarivaa. Taavalu taakkununnga sammikannissooq, kisianni aamma juullerpalaartortaqassalluni. Nuuk Centerimi naapitatta ilaat Jakob Fleischer meeraallunili ammartakkat aallakaatinneqaraangata malinnaasarpoq. Aamma maanna ernini malinnaaqatigisarpaa. Malinnaarujoortarpunga meeraallungali, aamma meerartaaramali malinnaaqatigerujoortarpunga. TV-kkut ammartagaq juullileraangat isiginnaartarpisiuk? Ilaatigut. Ilaatigut. Raatiumilu nutaanik ammartagaqartitsisut ukioq manna TV-kkut ammartagaq aallakaateqqitaassaaq. Kalaallisummi ammartagaq 2005-imi siullermik aallakaateqqaarneqartoq ammartagaq Blok 24 ukioq manna takutinneqaqqissaaq. Ukulu inuusuttuaqqat marluk aallakaateqqitaanera ajorpallaannginnerarpaat. Aju. Ajorpallaanngilaq. Jakob Fleischerillu 2005-imeersoq eqqaamavallaanngilaa. Asuki taanna annerusumik eqqaamasaqarfiginngilara 2005-imiortoq. Juulli, juulli, juullerniarpoq, ullut qassit qaangiuppata. Raatiukkut inersimasunut ammartagaq nunatta nipaata aallartisimalernerani ullaakkut nalunaaqutaq arfineq-marluk qaangerlugit tanneq sisamat missaani aallartittassaaq. Meeqqanullu ammartagaq raatiukkut atuffassissut nalunaaqutaq 11.30 tassa ullup qeqqata-qeqqa aallakaatinneqartassalluni. TV-kkullu ualikkut tallimanut ammartagaq klokken 24 aallakaatinneqartarumaarpoq. Tamakkuuppullu ullumikkut takutissinnaasagut, oqaloqatigissanngilarsilu aqagu decembarip aallaqqaataani nutaarsiasseeqqikkumaaratta. KNR-ip nittartagaatigut knr.gl-ikkut nutaarsiassat allat takuneqarsinnaallugillu atuarneqarsinnaaneri naggasiutigalugu eqqaassutiginassavara. Silamut ilimasaarut DMI-meersoq Sara Zeeb Brandtimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Qujanaq isiginnaaravit, unnussiorluarisi.